Celyn a fi ar y ffordd i Tryweryn. Yr hyn mae Elfed yn ei wneud ydy sefydlu traddodiad newydd yn ein hanes ni. Dyn ni angen y traddodiadau sy'n marcio yn digwyddiadau pwysig yn ein hanes ni. Dych chi wedi gweld yr arwyddion, dych chi wedi gweld y waliad i peintio, dych chi wedi gweld y hanesio mae'n siŵr am ambell i gyngor sir yn cwyno bod hwnna'n hysbysebu, ac bod Banksy yn dderbyniol, bod cofiwch Tryweryn am rhyw reswm yn anerbyniol yng Nghymru. Rhywbeth gwbl anghredadwy. Liz touched on the political situation at the moment that we're also worried about. But that's what we need to do as a nation. If we are ever to see a day where we have an independence referendum, we need to safeguard our communities in Wales, and that's what's so special. Pob diwrnod o'n i'n pasio llyn ma, oedd y cwestiwn yn mynd drwy'n meddwl i pam maen nhw wedi gorau boddi'r cwm. Pa hawl o gynnwy foddi fo. A mae'n dod yn amlwg i mi bob un dydd sy'n pasio. Efo'r bobl dwi'n siarad yn yng ngwaith, efo'r bobl dwi'n siarad yn y caffis, efo'r bobl dwi'n weld ar y stryd, efo'r bobl dwi'n weld ar noson allan. Mae annibyniaeth a dyfodol Cymru ydy'r peth amlycaf sydd ar wefus pawb. Ymlaen â ni'r Gymru rydd,